pini abangke labangso video lo nang than ponji labangke nalitum heming nilun pe nalitum bank dam depin pen SBI account balance nalitum koson si ki check jima labangso puthak si labangso video lo nalitum han klarda kalam nang than pachini pon ikpo lapen nalitum stame labangso video ki cheng pen kijut an langpon igon tangte aprang si kardom kadu kawe karbiti 2.0 YouTube channel long kelang aradu an fans tame nalitum jong si labangso YouTube channel long nang kahomri milang pleke chingon pen subscribe we to garjan ri labangso dim beri denon lapen latest subject kilong verji apa nalitum adung head belar jan thekloing halabang so dim tan nalitum tenine pin pen berpon igder non tangte non patiek pen labang so process le lang pon lonang lapen chithan pon lonang lapen labang so balance mate SBI balance nalitum koson si check nang jima pulo tangte nalitum la screen along a number thek pon long exi 92237 lapen 6666 log dak pho ando la son no labang so number nalitum ber igon berik det benefit nalitum labang so number long call ikon lapen colleague det benefit nalitum athingus tame isi SMS nang le ikpo jongse nalitum a mobile jongse quick SBI long pen link do tang lo pulo tang te nalitum direct nalitum a mobile long tame SMS nang le ikpo kali pulte nalitum la screen along thek pon long exi SMS nang ke leji labang ke la son lo dagni lena piklang ponikpo jong sinalitum link avelang pulte dear customer your mobile number is not registered for the facility to register for SBI quick facility send a SMS REG account number to 208933145 labangson dia ikta 148 labangson number lo nalitum call ignang po lapen call dia ikta send ignang po ki send ang ji labang ke la son lo nalitum kai ke SMS ki to ka son si REG nalitum labang ame ke thepen to igo lapen nalitum account number to igo lapen labang so number along nalitum send pon send mate send igo la send ik det pen feed nalitum mobile numbers tame active ikpo lapen active ik det benefit mate nalitum send ik det benefit puthot nalitum athengnos tame dak SMS nang le equal SMS nang kli bang son lo dear SBI customer you are successfully registered for SBI quick facility for fill list of service SMS as help to 7208933145 labang so number long pen stami nalitum SMS ateng pen nalitum arju ikmelo lapen kali pulo tangte nili nalitum quick SBI quick apps labang so apps bang nalitum download iknang po Play Store along pen lapen nili nalitum han nampiklang pon ikpo jons nalitum SMS kilo pen jons thek pulte nalitum quick SBI quick la bangso apps nalitum Play Store pen download igon dag nili la screen long thek long i nili already dag download ik elo lapen nalitum stame download ik elo pulote nalitum la bangso apps ba nalitum open pon igon mate ingpu pon igon SBI quick pon nalitum la thek long i screen along son thak thak nalitum a mobile stame da interface nan chiklang ikpo lapen dag hini option nalitum thek long i ingsi bangke without login lapen ingsi bangke login pu option nalitum thek pon long exi nalitum dag login the chok login ede ta chok lapen nalitum atheng nopina anda facility thek pon long igi nalitum stame nalitum non ke berneng la account service along berigon lapen la aprang si dak balance enquiry pudui labang sodim nalitum SMS pen stame lo ikme lapen call pen stame nalitum lo ikme lapen statement stame nalitum dak pen download ikme lo lapen kapre option nalitum long pon exi lapen nalitum balance enquiry fan la call pu arjan theklong labang sodim ber ego kali polte labang so number amonili nampik lang number 92237 37666 4 analitum ber iko lapen labang so number long call iko call ik det pen feed nalitum a mobile number long stame SBI hin pen nalitum account along katangka ko ansigi doma labang so details bang nalitum mobile long stame nak send pon ikpo lapen nalitum stame lang long ikpo lasi nili non nalitum han napiklang pon ikpo lasi nalitum la screen long thek longi dak nili dak already kisen pon nang kisen tang du iglo lapen dak nalitum thek pon long po last account number bang nili account number lo lapen tangka ko an sik doma labang so details nalitum dak thek pon long ikpo la son thak thak sinalitum stame hemini loan pen bank long homri jam depin pen stame nalitum SBI account
balance banalitum check ikme mate lang ikmelo. Lasinalitum labangso video lang misen polte labangso a video along sta me mesen comment nalitum pigon lapen video kaan ma share unalitum share go karbiang long rat sta me pachini iknang lapen palang ikna. Lasi labangso YouTube channel sta me nalitum anta subscribe ik elang plote kaching hon kajin sojong sido polte nalitum subscribe ikon lapen adung het belar janta dui hodak sta me nalitum berpon ikdenon. Lasi pini labangso a video along bangkeni li ansi kang ton pon ikpo lapen pinap nili ka prega video nang wan pi ikpo do me thak me ka duka ve kar bitis 2.0 YouTube channel long kelang arado an pasta me nili hin pen kardom.